Dayê, ma ve xêr. Wes a, se kena? Zametûnê ke vênena? He, oğlum, zametî dî ma qey nê zametî. Nika tika teyna ti nîsta ro, se kena nîya teyna? Ma qa çê de estê. Çê de kam esto? Veyvî estê, tornî estê. Wertê tu veyvî çitur o? E, ma zaman dano. He? Zaman dano. Rind o, rind nîyo, teyê vaze. Lê oğlixê xo de tew lajî nîyo, oğlixê min o. Oğlixê tu yo? He, laj lê min de nîya jû ay ca er. Ya. Öyle. Oğlixê min o, di tenê mi de ederê. Rind qayîtê to benê? Rind ê. Yanî, rind. Ya, rind, rind. Wertê sima rind o? Rind o ya, ya. Veyva to rind qayîtê to bena? Rind o ya, ya. He. O çik o, to çi kerdo o poşet? He? To çi kerdo uza, çi gureto? Ama suke. He? Çîyê nêgureto. He. Tika yanî nîsta ro muruzun a? Ez. He. Ez rahatsız, rahatsız. Çikê to esto? Ez rahatsız o. Tansiyon esto, kolesterol esto. Başta qal rahatsız o. Bîne nêna, ama hiç. Çond serre der a? He? Van çond serre der a? Amrê to hen ame hen şî. Emrê mi hen şî ya. Ya. Xelesîya. Sev to çi dî, çi vêna? Mi zaf dî. Mi zaf dî, zaf dî, yanî mi zaf yetî bîyane ra. Mi hen dîyo ki xatim yanî ser o. Ax kena. O xizir, mi zaf dîyo. Ha qarê hewî, ha qarê se, ha o, ha o. Qarê hewî? Hewî bê? Hewî vana çond hewî? Ha, babo, ne cüye ne dede. Mêrik çond roj zeweja? Ne cüye ne dede, ne hîrê tij. Ax kena. Wele. Manê oğlixê min kay tu kulê hewîyan. Ê kuzarê ya? He ya. Çin çin ew merd, merd. Ez teyna mende nêzon. Derê ma de çi esto mi nêbeno. Lew nan to dest a, Haq canweşîye to do. Na rindekêna to, na semtêna to. Lê min o to dest a. Hadi xatir ve to. Rind qayîtê xo ve. Çimanê mi ser panê.